Октиабр 5 рзы ҳтәылаҿы иазгәарҭон арҵаҩы имш. Уи арыцхә инамаданы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаҩит 44-ҩык арҵаҩцәа Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩцәа ҳәа аҳаҭыр хьӡы рыхҵаразы. Ражьден Гәымба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысуаз агәырӷьаратә еилатәараҿы Аԥсны Ахада арҵаҩцәа дрыднаҳәалеит, иазгәеиҭеит рлагала шдуу аҳәынҭқарра аргылараҿы, избанзар ирааӡоит ԥхьаҟа зус иазҟазацәаны игылоу аҿар. Шәара шәԥышәа бзиа, шәхәыцрақәа, шәааԥсарақәа зегьы азкуп уаҵәтәи Аԥсны иаҵагылаша, уи амч-алша шьҭызхша аҿар ргәаҵаракра, рааӡара. Еилкаауп ари аус ианакәызаалакгьы иацым, иацуп аџьабаа ӷәӷәа. Ҳара ибзиаӡаны еилаҳкаауеит шәара шәызҵо аидара шыхьанҭоу, уи аҭакԥхықәра ду шацу, аха агәра згоит, маҷ-маҷ шәара шәџьабааԥса ахә ҳаракны иаҳшәартә алшара шҳауа. Иахьазы 27 000-ҩык аҵаҩцәа аҵара рҵоит Аԥсны иҟоу 156 школ рҟны. Дара рҿы аус руеит 4000-ҩык инарзынаԥшуа арҵаҩцәа. Аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр ихаҭыԥуаҩ Медеиа Ченгелиаԥҳа иазгәалҭеит ареспублика ԥхьаҟатәи арҿиара ишаныԥшуа арҵаҩцәа русура ахаҭабзиара. Ари амш аҽны арҵаҩы инаигӡо ироли, иибо аџьабааи, иара убас аҿар реиҵааӡараҿы хәы змаӡам илагалеи азгәарҭоит. Ахәыҷы иааӡара, адырра иҭара, ихаҭара ашьақәыргылара, ари баҩхатәра дуӡӡоуп. Анаҩс афилармониаҿы ииасит адныҳәаларақәа рахь. Аԥсны Ахада иусԥҟала рыхьӡ анырҳәалак ашьҭахь, асценахь ихалон иреиӷьӡоу арҵаҩцәа. Акыр шықәса инеиԥынкыланы аҵара ааӡара знапы алаку Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩцәа ирырҭеит ԥшшәы рацәала иҩычоу ашәҭқәа. Агница Иродион-иԥҳа Кәычбериа 47 шықәса Тҟәарчал ақалақь афизика амаҭәар длырҵоит. Урҭ рахьтә 20 шықәса аус луан ахәбатәи ашкол аҟны, уажәы Тҟәарчалтәи актәи аҩбатәи ашколқәа рҿы. Аурокқәа рҿы ллеишәа шыџьбароугьы, еснагь илылыршон зегь раасҭа ихьанҭоу аҵаҩы ҳәа изышьҭаз игәшәымшәа аҳәара, лнапахьы иаагара. Лҵаҩцәа пату лықәырҵоит, урҭ рыбжьара дыҟоуп Рауль Ҳаџьымбагьы. Агница Иродион-иԥҳа лықәгылараҿы дазыгәдуны илҳәеит Аԥсны Ахада лара дшылҵаҩыз. Сара зегь раԥхьа иргыланы исҳәар сҭахуп, абри шықәсы рацәалатәи сусура, абриаҟара ахә ҳаракны иашәҭаз азыҳәан, зегь раԥхьа шәыргыланы Рауль Џьука-иԥа, иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәап. Сара сзыҳәан ҳамҭа дус иҟоуп, снапаҿы аҵара зҵоз, иахьа Аԥсны иахагылоу апрезидент Рауль Џьука-иԥа, Даур Џьука-иԥа, егьырҭгьы аиҳабыра рҟны иҟоу зегьы ианызбо, сара даара агәахәара ду снаҭоит. Аҳаҭыртә хьӡы иаԥсахаз аӡәырҩы ҭабуп ҳәа азырҳәеит рџьабаа ахә ҳаракны иахьыршьыз. Иахьа абри амш еиҩызшаз, имҩахыҵыз, итәоу зегь ишәыдысныҳәалоит гәык-ԥсыкала ҳапрофессионалтә ныҳәа, ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч. Убри анаҩсан исҭаху, исҳәарц убриоуп, даараӡа иҭабуп ҳәа хысҳәаауеит абриаҟара иҳаракӡаны ахәшьара азҭаз иҟаҳҵо аус ахәыҷы. Дарбанзаалак ауаҩы иԥсҭазаараҿы дыҟан арҵаҩы. Досу димоуп зегь раасҭа бзиа ибо, ишколтә ԥсҭазаараҿы иаликаауа арҵаҩы. Уи аҵаҩы ииҭо адыррақәа рнаҩсгьы идунеихәаԥшышьа ашьақәгылараҿы анырра ҟаиҵоит. Ԥхьаҟатәи изанааҭ алхраҿы дабжьгаҩуп, избанзар ибоит аҵаҩы илоу аҟыбаҩ. Афилармониа асценаҿы ари ахәылԥаз азы ирацәан адныҳәаларақәа. Агәабзиара ӷәӷәа рзеиӷьаршьон арҵаҩцәа, рааӡамҭацәа рықәҿиарақәа ирылагәырӷьаларц. Амра Амҷыԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.